Añí zanaiyum, ar kessú óile héndilla Rohingyar zin háitta dui ze party ókkol asé, hítara dán noiya bábe party bainné de, hítarar torfóttun razir abbot óibar Allah Allah asé de, indilla dahá za de inor kessú hóbor loi. Ar Malaysiar mazé hás gorí ene héndilla raza lamai felaibálla hone orotal goijjé de, inor babote Rohingya ókkole héndilla TikTok or mazé dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér de, inor kessú nasihat hísabe gorí loi onora sádore óiyi. Baradar bái, hás gorí enar Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábore hospitalor mazé bótti goijjíl tiya tokoriban aziya 7 din foijjonto ógiyoi, íbare hospitalot bótti goijjé de. Aijjó hospitaltún neelai nari íbare ki otoba rimanot raikké otoba ziyolot diye ni otoba honó ekkán zagar mazé raikké, aijjó honó ekkán hóbor no hoó. Ehón thaimor mazé héndilla Bangladecor hókumotor Twitteror mazé hás gorí enar aziya fozoror mazé ekkán sagor ekkán hóbor faiyí de. Ítara Banglar mazé lekí enar hoó de Arakan Salvation Armyr héndilla commander zin mani ki Bangladecor refugee campor mazé asé de mani ki asé. Inor yó ítara héndilla tazarak gorér de héndilla dahá zar. Ar hás gorí ene héndilla Arakan Salvation Army commander ókkol zodi Bangladecor kul asé zodi hoó de, refugee campot asé zodi hoó de, tarare yó dóri enar greftar goríbolla buli hene tarattú héndilla furafuri acá asé de héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun. Ítarar hotábattári loi ene, ítarar fus gorá loi ene, endilla buzá de endilla dahá zar. Te hétolla hoito baradar bái encin Arakan Salvation Armyr héndilla commander chief ókkol héndilla onora zetará face dahái enar video wagaira mazé social media mazé onora héndilla sóbi wagaira mari ena saijjó de asé, Allar waste Bharot dóile refugee campottu onora aileyó húciyar gorí aiyenar mani ki solibálla onora ki goró, kucíc goró. Bangladecor hókumotore dhoilla bodhoilla propaganda loi enar héndilla Bharot decottu goronor bútottun ar Bangladecor kissú kissú Mog ókkolor torfóttun héndilla Arakan Salvation Armyr pressure ókkol donor duara hítarattún mani ki héndilla Arakan Salvation Armyr uore nozor hóraf ói aiyér de nan dahá zar. Te hétolla hoito baradar bái, zetará héndilla commander buli hoó, añára sáti bái encin, freedom fighter ókkol, hero ókkol, Bangladecor refugee campor mazé onora family loi ene nizor bou bacca loi ene zodi héndilla mulakat óibolla aito saren zodi hoó de óile, aileyó húciyaror sáte aibá buli ene añárar torfóttu ki gorí acá gorí. Baradar bái, añárar sáte hás gorí ehón thaimor mazé añárar Abu Ammar Jununi sábore hás gorí enar Bangladecor hókumote no eri dibar honó ekkán rasta nai, no otoba bon goríbar honó ekkán rasta nai. Ehón íbare hon zagar mazé raikké, ki hospitalor mazé aijjó ucúk gom no nai, e hotágan de aijjó hókumotor torfóttu zane no de. Íbare dóro mazé andar ze kanun hísabe gorí estemal gorí héndilla nizamor mazé bon gorí raikké de endilla dahá zar. Te hétolla hoito baradar bái, hás gorí enar íbare Allah taala ekkán íbare ekkán gom raké, íbar gar hayatore, mani ki gar mazé ze ekkán ucúk óiye, ucúk kán ekkán gom ói zaibálla buli beggún ekkán dua goríba. Manúic uggúa zodi sehátot táke zodi hoó de óile, manúic íbare ziyol marok osubida nai, manúic íbare eri dok osubida nai, manúic íbare arekkán gorok honó osubida nai. Zodi manúic uggúattu gar mazé biyaram táki bade zulum gorér zodi hoó de óile, beci bodda, double oro double ki ói zagói, zulum ói zagói. Te hétolla hoito íbar biyaram manúic íba cefa óibolla buli hene beggúne dua goríba. Ar Bangladecor hókumotor torfóttun eri dibolla buli hene íbare mani hókumotor torfóttun endilla eri dibolla buli hene beggúne ekkán dua goríba buli acá gorír. Ar zetará hókumotore request gorí faro, ítara yó onora ekkán endilla Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábolla buli hene request goríba buli acá gorír. Baradar bái, enar sáte hás gorí ene ehón kissú Rohingyar hátiyar de ze party óite endilla Arakan Salvation Army óite, RSO óite, ARU óite, Islamic Mass óite, ítara noiya báfe héndilla ARSA buli hoó na ze uggúa honawan, ARNC buli hoó na ze noiya báfe team ókkol bainné de asé, ítara noiya báfe héndilla group kúli enar héndilla Rohingyar babote ham goríbolla buli tara kucíc gorér de asé. Hítarar torfóttun ehónor thaimor mazé tarar hotábattári loi enar, tarar Twitteror post tula loi enar haddán buzá zar de, ítara hámaka fura Rohingya solilla Rohingya ki hoó de refugee campottun Bharot decottu social media mazé ki hoó de, Bharot decor maincé hondilla abas der de na, ítara furafuri zani faijjé ehón. Ítara hámaka Rohingyar zin hátiyar de ze party ókkol asé, ítara loi ene hámaka sáñt di zaibo de nan dahá zar Allah Allah. Te sáñt don no de na ítarar ham, ítara sáñt der zodi hoó de óile Rohingyar hátiyar de ze party beggúnore ek gorí ena sairgúa héndilla Arakan Salvation Army, RSO asé, Islamic Mass asé, ARU asé, sairgúa foijjonto team inore ítara dahái aní ena zodi meeting or sáte beggúnore milai enar ítara loi ene join den zodi ham gorí en zodi hoó de óile fura Rohingya koum ókkole tarare salute goríbo de nan, tara nize bade etó din bade buzí faijjé. Ar zodi no ítara loi ena zodi tara saf bak gorí ena zodi ham no gorí en zodi hoó de óile ítara mumkin aró 10,000 bosór mehénnot gorí faribó de. Honó din héndilla team boni no faribó, ar ítara honó din Rohingya leadership boni hásil gorí no faribó. Ar hás gorí Rohingya leader, Rohingya zin hátiyar de ze party ókkol asé, Rohingya hero ókkol, freedom fighter ókkol, ítara yó zodi héndilla zodi zin Rohingyar leadership adai goríbolla kucíc gorér de asé, Rohingyar hókore batel goríbolla, zahér goríbolla kucíc gorér de asé, tarar loi zodi join no den zodi hoó de óile, tará yó no faribó. Te hétolla hoódde dunúr torfóttu miliyanar Rohingyar solilla, Rohingyar ham goríballa, maa boinoré zulum goijjé, rep goijjé, kotol goijjé, gura gura fuaindóre mari félaiye. Ziyólor mazé ehón 3000or uore foijjonto Rohingya bon asé, iínor bodola loibálla buli hoóinar joldittú joldi añárar ze lidarcip adai gorédde asé, taráre de, ar ze hátiyar de ze parti ókkol asé, Allah taala dunúr torfóttu razi rabbator sáte Arkanor ham goríballa buli hoóinar beggúne dua goríba buli acá gorír. Te iín óilde añárar torfóttu message. Baradar bái, añárar sáte sáte hás gorí añárar Malaysia, Kuala Lumpur mazé héndilla gota hailla zibá mani beca beci orotal goijjé de asé héndilla Malaysiar hókumotor babote. Toi kissú kissú bái ende Malaysiar mazé héndilla TikTokor mazé Rohingya bái en ze decór uore ekka Mondu, Busidong, Rasidong ze honó zagar Rikampri ne hás gorí na Arkanor bútore kissú manúic ókkole ehón dui tin zon molai ókkol loi fúañti miliyan hás gorí na héndilla pressure ókkol dhále de dahá zar hókumotor babote. Kiyólla hoilé ítara molai ókkole fusár gorédde, mane ki, ehónor mazé raza zibá asé, íbare hamottú lamai féle, ar gone raza óile gom fusár goijjé, héndilla ítara hoódde, hoódde raza zibá ham no fura, híbattún hoódde ham no fura, íte lamai féle hoódde nano gom no óibo, ar uggwá raza tuli libe gom no óibo, héndilla mikká hoilé hoóinar hókumotor babote, razar babote, héndilla Rohingya ókkole dui sair zon mili mili ene TikTokor mazé, social media mazé video ókkol dháli enar ítara fura duniyare dahá de, héndilla dahá zar. Morador bái ain, añára óilam de hudu Rohingya refugee koum. Añárattú honódin ítarar hókumotore pressure dháli ba honókkan ki nái, honókkan rasta nái. Añára óilam de refugee, e decór mazé raza ehón zibá asé íba yó añáralla gom, ar uggwá aibó de íba yó añáralla gom, giyói de íno añáralla gom. E decór public ó añáralla gom, aibó de íno añáralla gom, e decór hókumot, immigration, police, zetólla department asé, beggín añáralla gom. Añára kiyólla refugee, añára e decór mazé ham goríbar honókkan law nái. Añára e decór mazé bana refugee boni tákibar ki asé de, campor bútore tákibar law asé de. Te hétolla hoódde morador bái ain, añárar ziín card diye, card dile añára ham gorí farir. Te añára ham gorí farir, honó uggwá bái ain ham no gorídde nái, beggúne ham gorí nái, nizor foribarore nize soler ar nize yó soler. Te hétolla hoódde onorattún hás gorí na Malaysiar hókumotor babote hotá honnán honó laik noó. Malaysiar raza bodoli féle, raza uçók, bodoli félok, íinor babote hotá hoibar añára honó ki nái, laik nái. Te Allar waste zodi faredde óile onora TikTokor mazé zetará bái ende, héndilla Malaysiar hókumotor razar babote video ókkol banadde asé, Allar waste onora no banaiyó. Banai faribá hotá, ar etar sáte héndilla hoi faribá, tuáñrar raza ibá héndilla hóraf, uba gom, héndilla gom, ar uggwá nai aibó de íba yó gom óibo, íba héndilla hóraf óibo, héndilla ín hotá honnán ín bála no, aró hór hór e decór báca zubanor mazé ítara ki goré estemal goré, te hétolla de forobortit añárar uore beca beci musibot aibó de nan dahá zar. Allar waste faredde óile e decór hókumotor politikor babote honótte video no banaibá, honódin video banai nar, social mediar mazé kire kire diba, onora update no diba. Te hétolla hoódde morador bái ain, solor Malaysiar mazé añárar Rohingya bái ain beggún ettefakot asé tákiballa buli hoóinar, ar hókumotor muhálef ham no goríballa buli hoóinar, ar sóiyi babe ze ze zagat asé zagar mazé sóiyi babe buzí ana tákiballa buli hoóinar, fañs wokto nomaz foriballa buli beggúne cesta goríba. Te noóile añárar torfóttu hotá morador bái ain, manon no mano, no, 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 hotá. Zodi faredde óile morador bái ain video beci beci share goríba, táki ar uggwá bái ain hañsá denda gorí, zodi héndilla ar hodún bái ain zodi banaiballa sar ain zodi hoódde óile, ítara zodi hotá ain fúni ana zodi gom lage hoódde óile, tarar torfóttu no banaibá. Te hétolla hoódde morador bái ain, video ibá beci beci gorí share goríba, ar bái ain zodi gom lage hoódde óile, bála bála ain sottu comment gorí aibá buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.